Bio, die raib, seo bizian, leef yn wychta America, dan zich hier nula aanar ravilis yn diog. Gos ma tatu America, wel by isagat kertar shows tir seo dere an dawn o hif amshride ha an kuillehe polach seo sort chorus amshire on artach trísh a bhealach a dhéanamh ó yes haar Canada go America agus in Minneapolis mar hampla hit hannesgil an tocht she's go luide a fische hocht Fahrenheit agus leis an wocht gaiche mar redden toen leid vrashe mar krigetri chéim. So tjad han vocht doch leite seo ag chor an bhean iarthar go háide is hain ó faoi hiúnas. Tá an ucht neamh hrócaireach seo trísh an meáníorthar a chraplú gceart tá eitleáin agus tréanachaí stoppaí tá scailleannaí dúnta agus tá an carrachaí Detroit, Minneapolis agus Chicago trísh lár anid téfa hoscailt do roine gan dídan agus tá hochtar henne féin básaí de bhar na Hampshire Fantaí seo. Haar léir rachomid chofad leis Venezuela. Caidir Nicolás Maduro leis Napoleon specialtan sin ar sé ag tahant orthú asiantas chorfaíchas scrisa. Agus tosaíon an scéal seo le chuirsís ar a gaí inar réaba gníomharaí. Isteach ideach Ionaikar Ordonis. Och, mniana dia gwyr diern. Toguma chasitecha agus dúnhari away, slán scéalaí. Ní mahan audition. Ní dóilm gur féidir le rialtas marachtail mar sin. Fós féin tigimse go bhfuil na stáitiantathe agus tíre eile ag cothú cogaí cathraí sa tír sin. Coga nár cheart tarlú. Washington. Well, tá sé na hir hóhile Washington ach nach bhfuil gachlán a leihananta seo. Dúirt na gníomhaíochtaí faisnéise, na forais faisnéise beidir, gur raibh buail san Iráin, san Afghanistan, sa chomhréithúí agus sa Stát Islamach. Agus ag rás dócha nach raibh ceart ag Trump beagas fiú a dhéanamh díobh. Thug Trump fóthab ina dhiair sin ag tuairt le fios go nach raibh teacht wetheb
ach géliúlacht agus éhníomh. Agus go síontocht slána scéala. Well, níos agam céir dhéanaí siadsan faoi sin, fág mé an scéal sin mar atá. Tá agam sa dymach an rá agam cén chuí a chaach misim a bhóta dámach rá agam idir na seirbhí sí fásnéise agus Donald Trump. Regiadas. Tá an cúlchiiste federálach ag tuairt le fis go mbeidh siad ag chur na coscáin rátaí ús áda. Níos agam cén tanchar a bhaith ag sin airgeadas ach is rud sí scéal mór é seo as dócha. Tá dócha is fíre nó casa é seo idiró feisil. Jerome Powell sné caithfhiorlaach an chúlchiiste, deir sé go bhfuil sómas na fáinne. Aha, sin éisteach an má. Sómas na fáinne acu chun muilliú a chosc. Níorí mé nó de. Leanna mé rá leis na scéalta eile. Tá an pártaí déanlathach tá iarthuirí nua teacht amach gach taobh den pártaí agus dá déir tá ag tús cé chó dóchúil bhaith se seasamh do ainm nóchan an pháirtí Ghaonlaithe don toghchan sa bhliain fiche. Tháinig Howard Schultz, príomhfheidhmeannach Starbucks, sa bhfuil tí an bhfuil éon príomhfheidhmeannach eile teastal bain. Tá Howard Schultz tríéis tuairt le fios nach neireann an pártaí déanlathach ná an pártaí poblachtánach dó mar dhuine bóna báin, mar dhuine bóna báin tá cumádach ó híh airge doiste ach liberálach ó híh luachchanaí sóisialta ní líon pártaí an dó, so tócha go bhfuil ceart aige. So sin é daoine eile atá an amachnamh an ainm nóchan. Maite leis an cúlchiiste am ag cansfaoin sin ní tá inéistóidí fiosrach faoin chaoi in Norvéidir leis an gúlchiiste fáil ré leis na bánaí go léir atá aige. Cé mar a bhaith an cúlchiiste in an na bánaí seo a chuirde. Féidir domsa ceist sin reagart. Foxconn, well, mar is óldíobh beidir tá cean go agam sa Wisconsin. Agus ó chuireadh tús leis an tionscadal crackailte seo faoi Reamus Scott Walker. Bhí
Isagam nach rawan ach chorigéil agus gadaíocht. Vel, Wisconsin an cólacht Taiwanach seo Foxconn go dtí an stát le lacastí de gach sort chun monarcha olbór thógáil sa stát sin chun telefíseannaí seo ceann becheart a bheith agus níor sé agam. Seo má hens, tíar man nódam. Mu sin íl. Réascáileáin. Réascáileáin. Well, nó, bhí sagam go raibh ré an áit. So, bhí siad chun 3,000 duine hosú sa stát sin chun telefíseáin réascáileáin dhéanamh ach táthir sin túireamh is well bhí sagam son tús go loiceach an tionscadal. Ach idir an dálín tá Scott Walker, cáirde Scott Walker agus Donald Trump dear an sefiras. Tá scailiúnaí Bangkok ag dúna an teachtain seo mar dheall tuitcheó. Well, cé atá an milliún. Dearan gur an télan atá an milliún. Téarma eile ag teastal bhain. Téarma atá gan na fada. Tá uachtarrán na Afganistánne, Ashraf Ghani, ag offráil lascunne na Stáit Untaithe má choimeadann siad saidúirí Mheiriceá sa tír sin rud atá an aisteach. Ach tá is a go domhan dearan go bhfuil Norvéidir le rialtas an uasal Ghani fannacht a réim gan saidúirí Mheiriceá a bheith dúlgas sa tír sin. Tharla únsaí I mílean síneach Mrooklyn Mariú tsúr le scanna. Ní sagam scanna doríre úsáid tír an focail sústeáil nó túrgain beidir gur go casúra ach níor ghona agus Mariú tsúr agus táthar ag tuairt le fios gom chuir fuatha más ceadúcht an terma gaeilge chur bhéarla. Fuair Charles Hines Boss búil é faoi dheire brisio sa fosta 73 an fucking dhéanam mé. Éiliú, bína focail. Heas an túsal Hines in éiliú, in éiliuthe is doch. Martin Sobel, spíra admhathe ach go dtí lá. Nithe go dtí an bhliain 2008 bhuaigh sé go raibh sé neamhtheannta. Sagam cad a hála 2008 ach fuair an créitear seo bás in is 100 héan bailú dír.
Facebook. O amgechéile fógraíonn Facebook bheastúchan chunta spréagacha. Ach tá na figurí sin ag athhrú gach ré lá agus ní higinéine an rúgacht se. An téanrad is de higiimse ná gohfuil Facebook tréis ar neolalas príomháideach go léir a ghaid. Níor an mór an agams ar Facebook cibé mar níor ligméid a Facebook bheithir má telefón sochlóiste. Ach fós féin bhí má úsáid ar an ríomhaire. Cótaí finnaí, stíl na deardaoine. Farir do bhrá ghorma, dordaí an míhásamh le cótaí finnaí ag an amcinne agus a dás seimhreas na man gorma gombeadh siad an ána le héad i cheannach. Ní léon eile le rá faoi sin, ní le sagam. Focail deasa. Clash. Mar clash na nún ar nó. Well, cad is clash an? Omaire a deá i bharige nó snéimsis rud be a chuir stop leat dá me ha ar de bhealach Harir. Hairsti is tócha. Strís is an strís agus strel. Bhí strís agamach strel. Is agam streilechán ón chainach. Tosaíocht seo focail nach féidir lomsa smuoine bheith a rís bíonn sé warma hanga ach ní hagann sé amach. Tosaíocht is maiile ón focail tosaíocht. Tugadh na focail suíthín agus leadranaí dom mar ghaeilge ar nerd. Ní le sagam an no. Aha. Cuimsiú. Ní le sagam an gcuimríon na focail sin. Cíal an focail bhéarla nerd. Ní le cíal an nerd. Níor bhain don focail sin tríocha bliain áin, chuir mé cealimh. So, beidir gur cheart an ghaeilge ghlaca leis an focail nerd. Ní idir an focail béarla. Fiú. Okay, má chluiseann tú, luceann tú. An onan dídean agus tearman, sort. Lonnaíocht. Má chuir an grúpa daoine fócha be maiile bháin is lonnaíochtaí. Má ihin rud trí rud eile is dócha go bhfuil sé cnoiteach agus creimnach. Tá creimnach an ar na henbhfuil beaga. Tá creim an áitcint. Is an suimhnach agus siochananta. In a nóite. Tugtar úsáidtar an focail in a nóite le foinsí cúachta nach nídíon an ghrian an ré stuff mar sin. In a nóite. Sin terma intach. Pakáiste go má freisin tá ceire bharfím an sin. Nua, nóite, anóite, in anóite. Tá go leor cíal pakáistethe istíonn sin nach bhfuil. An onan sochar tarfa agus leas. Sílim gur bonna. Reachtas, sin an áitiíon an náit innenjantar reachtaíocht. Scátálaí fíorach, sin téarma nach raibh eolas agam
cheart a bheith headollas acu. Agus mé bleanúir na scátálathe fíoracha I blianta fada. Faoi bhlá termatá amach ní úsáid mar riamh ach becheartam úsáid níos minice. Sin é is dócha, súla go mar bhain si úsáid nó tarifa nó leasas sin. Sochar? Agus go maimuid a caint le chéile arís sarwada. Het er een dálín guim ra dé orf gléir. Slán.